balik lagi di channel Gitar One. Kali ini saya akan memberikan tutorial lagu Jalan Pulang dari Yura. Oke, kita bahas mulai dari intro dulu. Chordnya C, F, F minor. Nah, sebelumnya saya akan memberikan contoh chord variasinya dulu. Jadi C, kita tetap main chord standar. Lalu F, yang dipencet hanya senar nomor 4 fret 3 dan senar nomor 2 fret 1. Yang dipetik senar 1, 2, 3, 4. Nah, F variasinya seperti ini. Lalu F minor itu biasa. Tinggal jari 1 blok di fret 1. Oke, seperti itu. Oke, kita langsung ke contoh petikannya. Contoh petikannya seperti ini. Itu langsung kita mainkan intro secara keseluruhan. Oke, langsung ke song 1 C mayor ke F D minor. Lalu ke song 2 Oke, lalu ke D minor. Masuk ke pre-chorus D minor. E minor. Nah, di E minor ini bisa jadi E minor on C mayor on E, seperti itu. Jadi C mayor bassnya ini dilepas, kita bassnya diganti di E. Lalu ke D minor lagi. Oke, itu pre-chorus, pre-chorusnya. Lalu kita masuk ke chorus. Nah, E minornya di variasi seperti sebelumnya tadi. Dari F itu pergerakannya tinggal mindah bassnya aja. Sebentar lagi ku akan sampai tujuan. Nah, seperti itu. Lalu ada bagian terakhir itu sebelum masuk interlude. Modulasi ke A mayor. Nah, interlude-nya in A mayor. Lalu ke C minor, lalu ke D mayor. F minor. E mayor. Lalu ke D minor. Nah, ini jembatan mau balik lagi ke chord C mayor lagi, ke nada dasar C mayor. Lalu langsung masuk ke ref. Thank you.
itu. Jadi itu bagian-bagiannya tadi yang song 1, terus pre-chorus, ref. Nah, jadi teman-teman tinggal menyesuaikan sesuai urutan lagu yang udah ada. Oke, thank you.